Eignarhaldsfélagið Heilsuvernd hjúkrunarheimili hefur tekið við rekstri öldrunarheimila Akureyrar. Halldór Guðmundsson sem stýrði öldrunarheimilum Akureyrar verður framkvæmdastjóri Heilsuverndar. Hann er í dag að skrifa drög að stefnumótun stjórnvalda við aldraða til ársins 2030. Halldór Guðmundsson er gestur í Landsbyggðum. Halldór, Heilsuvernd hjúkrunarheimili, þið tóku við rekstri öldrunarheimila Akureyrar mánaðamótin. Hvers konar fyrirtæki er þetta? Þetta er enga fyrirtæki. Já, þetta er enga fyrirtæki og það er svo breyting sem að núna er. Þetta er fyrirtæki sem er búið að vera með þjónustu á heilbrigðissvið í allmörg ár og er núna að fara inn á þetta svið að reka hjúkrunarheimili sérstaklega. Og já, þetta er bara venjulegt enga fyrirtæki sem að ætla sér að gera góða hluti. Og hagnast. Nei, það stendur ekki til að hagnast í sjálfu sér á þessu, en það stendur heldur ekki til að tapa á þessu. Og það er svona munurinn á því sem að við getum gert hluti, kannski með einhverjum öðrum hætti, heldur en hefur verið hægt að gera innan vettvangs, bæjar eða ríkis. Og ég svo sem þekki það ekki allt saman í dag, enda ekki margir dagar síðan að þetta gerðist, en við sjáum bara ótrúlega mörg tækifæri í því að vinna öðruvísi eða halda áfram með það starf sem við höfum verið að vinna á undanförnum árum. Það búa, ég hátti í 200 manns á þessum heimilum sem að þið takið við að gera einn svona samning um alla þá þjónustu, hann er væntanlega nokkuð víða mikil. Já, þetta er mjög flókin samningagerð og það sést náttúrulega bara með því að fletta upp á samningum hjá Sjúkratryggingum Íslands og eða heimasíður ráðuneytisins að það eru svona staðlaðir rammasamningar sem að bera með sér allar útlínur þjónustunar, hvaða er sem eru skyldur okkar og það er það sem að var í gildi hjá okkur á öldrunarheimilónum áður. Það er bara sami samningur í grunninn. Við erum í raun og veru bara með örlítið annað fyrirkomulag á svona umgjörðinni og búnaðnum sem að við erum með, sko. En þegar að enga fyrirtæki tekur við, það hefur verið nefnt að þetta sé svona, með svona stærri samningu sem að gerðir hafa verið þar sem að enga rekstur er að taka við af ríkinu. Hver fylgist með því að samningun sé þá uppfylltur? Það eru Sjúkratryggingar Íslands sem sjá það og ég erum með eftirliti og síðan er það auðvitað landlækni líka sem að fylgist með því og þar ofan er væntanlega heilbrigðisráðandi. En það er náttúrulega bara eins og hefur verið í gegnum tíðina. Við erum á Akureyri með eitt stærsta hjúkrunarheimili á landinu. Við erum með, þannig að þetta er ekki smábatteri, þess vegna er þetta stórt verkefni. En við höfum líka í gegnum tíðina eins og hægt er að fletta upp að við höfum verið að birta upplýsingar um gæðin í starfinu, þannig að það hefur verið mjög skýrt hvar við stöndum á milli hámarks eða lélegustu gæða og bestu gæða eða það sem að þessara viðmiðunarlína sem að mann kannski er að setja upp. En við höfum alveg verið að sýna þá opinberlega og standa okkur ákveðlega í því og það stendur ekki til að breyta því. Akureyrarbær í gegnum tíðina, hann hefur mjög talað um hversu þjónustan sé mikil og þetta sé svona á margan hátt í farabroddi. Hér er það í Eden stefnan og margt annað. Verður gefin einhver afsláttur? Ekki eins og ég sé það. Ég held að það sé að þannig eins og mínar viðræður og samtöl við forsvarsmenn heilsuverndar og hjúkrunarheimilis, það var alveg skýrt að við erum ekkert að fara að slá af. Við erum fyrst og fremst bara að fara inn í þetta núna. Við erum að keyra þetta eins og það hefur verið og það var sömu prinsipum. Það er sami starfsmannahópur, það er sami stjórnendahópur. Þannig að við erum ekkert að fara að breyta policy eða hugmyndafræði bara 1, 2 og 3 bara því við skiptum nafn eða eitthvað slíkt. Það er ekki að fara að gera. Þannig að það er alveg hægt að fullvisa fólk það að við erum ekkert að fara að skerða gæði í starfinu. Við munum örugglega hins vegar að reyna að finna okkur leiðir til þess að gera það öðru vísi það sem við erum að gera. Akureyrarbær, hann segir sig frá þessu meðal annars vegna þess að þetta hefur verið taprekstur undanfarin ár, 300-400-500 miljónir króna á ári. Þá er eðlileg næsta spurning, hvernig getur enga fyrirtæki þá ekki allir þið að tapa þessu? Nei, það stendur ekki til. Það sem að sko bara svona ein lítil spurning í þessu hefur verið á undanförnum árum að það hefur verið mismunur á
aðkomu hjúkrunarheimilana á Akureyri og reyndar á einu öðru hjúkrunarheimili sem við vitum á landinu. Þar sem að viðkomandi stofnun eða viðkomandi heimili hefur verið að greiða svo kallað innri leigu. Núna erum við komin í á þann stað, þar sem heilsuvernd, við erum komin á þann stað að við fáum til rekstrar ákveðið mannvirki. Og við rekum starfsemina inn í þessu mannvirki, við fáum búnað til þess að reka starfsemina og það er bara að gera búnaðlisti það. En við erum ekki að greiða leigu af þessum búnaði. Við erum með reksturinn, við sjáum innvolsið, en það eru aðrir, ríki og sveitafélag, sjáum ramman. Og það er til dæmis bara daldið stór breyting. Ertu að segja mér það í raun og veru að leiga falli niður þá í raun og veru miða við þegar bærin raketa eða ertu að tala að þarna sé eitthvað svona innra bókhald bæjarins? Já, ég veit svo sem ekki alveg hvernig ég á útskýra það svona til þess að vera alveg viss. En sko, kjarnin kannski sá að við erum ekki lengur með sérstaklega kostnað í formi leigu. Við fáum tekjur frá sjúkratryggingum Íslands sem heitir svo kallað húsnæðisgjald sem við notum núna til þess að halda við eða vinna að einhverjum viðhaldsverkefnum, nauðsynlegu viðhaldsverkefnum. En það er líka búið skilgreina það að það er einhver mörk á því vegna þess að við erum með ákveðna tekjur. En við megum heldur ekki nota fjármunni okkar sem eru ætlaði til hjúkrunar til þess að viðhalda mannvirkjum. Og það er verkefni ríkis og sveitarfélaga að sjáum að mannvirkin uppfylli lágmarksstaðla og þeir eru skilgreindir. Það eru þanniglega séð, í raun og veru bara bókhaldsbreyting, það er rekstrar forsendurnar eru svolítið aðrar þegar við erum búin að taka þetta inn. Og það breytir auðvitað alltaf myndinni að þegar við erum að segja kannski 300-500 miljónir í halla, þá veltum maður oft fyrir sér, sko, er það með eða án þessar svokallur leigu? En sko, ég held að reksturinn hjá öldrunarheimilunum, núna heilsuvernd, við munum bara rýna svolítið í hann. Við fáum smá aðlögunartíma núna í 1-2 ár og við munum bara finna okkur leið til þess að láta þetta ganga upp. En þessi leiga sem að bærinn þá var að greiða, þú varst þar framkvæmda stjóri, var þetta þá svona bókhaldslegt atrið hjá bænum einhver innri leiga? Já, þetta er innri leiga, svo kallið, innri leiga sem er færð á okkur og tekið færð einhverstar annars þar. Og ég reikna með því að hún verði þar áfram, sko. Fleiri þættir sem þú sérð fyrir þér að það sé að ná niður kostnaðanum, það hefur verið mjög talað að laun starfsfólks þau falli? Sko, eins og staðan er núna, þá eru allir starfsmenn að fara inn á sömu kjarasamninga, við halda sömu kjörum eins og þeir eru á og muni gera það alveg minnskosti til 2023. Sumar starfsfólki sem eru að koma inn hjá okkur núna, sem eru allt upp undir 100 manns, það er að fara inn á sömu kjarasamningu og við erum að vinna eftir fyrir 1. maí sveitafélagasamningin sem sett. Eftir það þurfum við að ráða inn á aðra samninga vegna svo okkur ekki stætt á því að borga eftir sér kjarasamningum opinberu starfsmanna eða í lífeyrissjóði og stéttarfélagi opinberu starfsmanna. Það þýðir að eftir allir nýráðningar og nýju starfsfólki eftir þetta sumar eða núna eftir því bara hvernig þróunum verður, hún mun byggjast á sömu kjarasamningum og 20-30 hjúkrunarheimili, önnur hjúkrunarheimili á landinu er að fara eftir. Við munum vinna eftir þeim kjarasamningum. Ég svona ímynda mér að launakostnaðurinn í rekstrinum sé alveg örugglega, hvað er hann, 8-10% eða einhverstaðar það er bil? Já, hann rokkar eins og kemur fram í nýleiri skýrslu, hann rokkar svona frá 75-78% og alveg upp í 90% sko að tæplega það. Það fer svolítið eftir því hvernig þú telur tekjurnar og hvernig þú telur útgjöldin. Þannig að þetta er stór hluti, við erum að greiða væntanlega á þessu ári einhverja 2,5 miljard í laun, þannig að hver 10% í breytingu er einhver smá upphæðir. En til þess að halda í gott starfsfólkið þá þarf að borga þokkalega laun? Já, við búum þannig í dag að öldrunarheimilakur hafa haldið uppi framsæknu starfi vegna þess að við erum með sterkan starfsmannastokk, við erum með faglega sterkan starfsmannastokk og það kemur skýrast fram í því að ef þú tekur bara skýrsluna frá Gylfanefndinu svo kallari sem hann birtist í síðustu viku eða þar áður að
það vantar ekki mikið upp á það að við hjá öldrunarheimilum Akureyrar náum lágmarksviðmiði landlæknis og við erum eiginlega eina hjúkrunarheimil á landinu sem getum talað að gera það. Önnur heimili þurfa 45% aukningu í fagmennskunni og kostnaði til þess að geta náð því viðmiði. Þannig að ég held að við getum sagt að sko starfið hjá okkur hefur verið einkennst af gæðum og nýsköpun og þróun fyrir utan það að vera líka faglegt og það við sitjum uppi með það að núna hefur verið sýtt fram á það að kostnaður af rekstri sveitafélaga rekina hjúkrunarheimila, hann örlítið hærri heldur en hjá öðrum og það kemur fram langmestuleiti í launaliðnum og það alveg ljóst að það verða breytingar þar. En það verði ekki strax. Þessi skýrsla, þessi Gylfa skýrsla, hún vakti mikla athygli. Hvernig vilt þú svona sjá að ja, umræðan hún þróist á sviði öldrunarmála þá út frá þessari skýrslu? Þetta svona fyrsta skrefið? Já, þann, sko, mér nú eins og kannski einhverju vita, þá ég náttúrulega í leyfi frá hjúkrunarheimilunum núna, þannig að ég ekki að vinna hjá Heilsuvernd per se í dag. Við byrja ekki fyrir henni miðjan júní. Þangað til ég í sérverkefni. Ég að vinna sérverkefni fyrir heilbrigðisráðuneytið sem hann lítur að því að móta drög að stefnumótun í málefnum aldraðra. Og það verkefni sýnir, það svona framréttað verkefni, verkefni inn í framtíðina vegna sem horfa á stöðuna núna og fram á við. Skýrslan reksturinn aftur á bak sjónarmið. Það að segja að það bakspeglarnir. Það búið að taka reksturinn og greinan og sundurgreinan og tilherandi. Og það kemur fram í þessari skýrslu eins og reyndar ég hef haldið fram að kom fram 2005 líka þegar að ríkisendurskoðun var að byrja sínar reglulegu úttektir á hjúkrunarheimilum og dvalarheimilum á landinu að það hefur verið hallarekstur á þessari starfsemi mjög, mjög lengi. Stóra breytingin sem á sér stað var það að ríkið eða ríkisvaldið sem að stórum hluta greiðir daggjöldin og kostnaðin hætti tíma að greiða og hefur ekki gert það ennþá svo kallega halladaggjöld þar sem að menn verða fyrir áföllum hvort sem það í starfsmannahaldi vegna þess að rekstrareiningarnar eru litlar og viðkvæmar og þú ert bara viðkvæmi fyrir því að það kemur eins og kemur fram í skýrslunni frá nefndinni og bara viðkvæmi fyrir því jafnvel ef einstaklingu kemur inn og hann þarf mikla sérþarfir þarf oft að fara til sérfræðilækna eða kosta dýr líf eða mikla hjúkrun eða eitthvað slíkt þá slær það út í rekstri. Þannig að ég ekki í sjálfu sér að horfa mikið aftur á bak, en ef ég horfi fram á við, þá sé ég fyrir mér að við verðum, bara út frá mannfjöldaþráninni, þá verður eitthvað að gerast á Íslandi. Og ég hef verið að skoða það núna að það er athyglisvert að velta því fyrir sér, að þegar að lögin og málefni aldrar voru sett 1982, þá gerðu menn það í umheimi, þáverandi umheimi, sem var þannig að það var krísu ástand á höfuðborgarsvæðinu. Það var eins og það var orðað neyðarástand, eða jaðraði við að vera neyðarástand á höfuðborgarsvæðinu 1981 og það er grundvöllurinn að þingsályktunartillögu og síðan lögunum með málefni aldraðra. Og kjarninn á bak við lögin sem er búið að vera allan tíman er að samþætta, auka samvinnu, horfa til framtíðar og halda áfram í þróun. Núna, 38-9 árum setna, þá hefur margt áunnist. En það mjög brött breyting framöndan og við þurfum að gera meira til þess að mæta henni. Og það sem er svo skemmtilegt núna er líka það að framöndan eða réttar sagt, núna í ár 2021 er að hefjast svo kallaður áratugur heilbrigðrar öldrunar. Sem yfirlýsing Sameinuðu þjóðanna og Alþjóða heilbrigðismálastofnunar það að við þurfum að gera eitthvað aukalega á heimsvísu til þess að bæta stöðu eldra fólks og tryggja það að sem flestir búið við heilbrigða öldrun. Það er þannig bara nýlegri könnun sem var gerð og birt fyrir hálfum mánuði síðan, þrjá viku síðan, að 89% aldraðra, 67 ára eldri, meta það svo að andlega heilbrigði þeirra sé gott. Og það er rúmlega 70% sem meta það svo að líkamlegt heilbrigði þeirra sé gott. Það segir okkur það
umræðan í dag og power eða sem sagt tíminn og aflið sem við setjum í alla umræði í dag. Hún frekar sko hún hefur ekki kannski einkennst af uppbyggingu og hugmyndunum það að fara fram á við. Heldur meira rífast þessa krónur og reksturinn og eins og ég hef stundum sagt hjónaband ríkis og sveitafélaga og jafnvel einstakra hagsmunaðilega gagnvart ríki eða sveitafélagum bara ástand sem við getum ekki haldið áfram með. Við verðum að fara að setja stíður og ræða málin og komast að samvíðlega niðurstöðum og verkefnum. Ég sit uppi með það verkefni sem betur fer því ég fekk það verkefni sem mjög spennandi að reyna að tekna upp hvernig ég sæi mig fyrir mér framtíðina. Og ég hef sagt við marga sem ég að tala við. Hvernig vilt þú hafa þetta? Hvernig þín sýn það að líf þitt og tilvera verði? Það yfirgnæfandi líkur að því að þú verður 86 ára. Ef þú ert yngri, ef þú ert í kringu 30, 40 í dag, þá yfirgnæfandi líkur að þú verður 100 ára og jafnvel 110, 20 ára. Hvernig viltu hafa þetta? Þetta engin smá tími á ævinni sem að það er ekkert allt búið við 67 ára mörkin, það er ekkert allt búið við 70 ára mörkin og heldur ekkert allt búið við 80 ára mörkin. En þegar að ríkið að móta sína stefnu og þú ert að skrifa þessi drög, þá stundum vill umræðan fara út í það sem sagt, hvað kostar þetta? Og þannig eru þá tveir pólar og þú þarft einhvern veginn að taka til í tilbækja. Já, og þessi pólar eru í raun og veru akkurat eins og ég að segja. Þeir eru þrír, svona í grundvallaratriðum með þetta þrír pólar. Það ríkið, sveitafélögin og einstaklingurinn sjálfur. Þessir aðilar verða að koma sér saman það hvernig þeir ætla að búa við heilbrigða öldrun. Ríkið sér langtíma þjónustuna, sveitafélögin sér félagsþjónustuna á meðan þú ert sprækur og tekur þátt í félagsstarfi og alls konar virkni og þáttöku og einstaklingurinn þarf að halda utan eignir sínar, búsetuform og reksturinn á því og ég svona velti því fyrir mér sko eins og hefur verið sett fram víðar heldur en hér að þetta samtal verður að byggja á framtíðasýn en ekki bara á rifrildinu fortíðana. Það ég mikið talað að auka sem sagt, heima aðstoð. Er það svona, verður þetta áberandi í þínum drögum sem þú skilar? Ég ger alveg fastlega ráð fyrir því, enda þetta kjarna element í stefnu alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar og búið að vera það að bæði á evrópska vísu, norræna vísu og núna á alheimsvísu. Þannig að öflug heimaþjónusta, öflug stuðningur við fólk til að búa heima kjarna element og það verður að sparka verulega í þar og ég held að sé eiginlega allir sammálum að það þurfa að gera. En það ekki nóg að bæti í peningum, sko. Það verður líka þétta ræðnar. Það verður að vinna saman. Og það eru of margir framleiðendur af þessari þjónustu og notendurnir eru oftar en ekki að lenda í svona spaugstofuævintýrum þar sem að koma margir einstaklingar inn á heimili. En það er til eftirbreytni til dæmis, held ég, hvernig Reykjavíkurborg hefur tekist að samþætta heimahjúkrun og heimaþjónustu. Þeir eru að náð og þar eru alls konar sköpun í gangi líka. En vandinn hjá okkur Íslendingum það að það ekki ein uppskrift sem við getum notað í allar kökurnar. Sko. Það verða að vera mismunandi uppskriftir, setta niður á Vestfjörðum, Austfjörðum, Norðurlandi eða Suðurlandi. En erum við allan að standa frammi fyrir því að sem sagt, með þessum aukna fjölda aldraðara að það svona á næstu árum þá fer stærri sneið af fjárhagskökunni í öldrunarmál, hvernig sem að starfsemi verður? Það segir sig eiginlega alveg sjálft þegar að 25-8% af þjóðinni komin á þann aldra að vera að teljast aldraðir eins og við skilgreinum það í dag. Núna erum við með sko, í kringum 14% eða eitthvað þar bil. Aðra þjóður eru 19-20% og það að hafa áhrif hjá þeim. Þetta mun hafa áhrif, en sko, það þarf að nálgast þetta á öðrum forsendum heldur en þeim að þetta snúist útgjöld. Tekjur eldra fólks í framtíðinni, núna og í framtíðinni, eru bara alveg ágætis tekjugrundvöllu bæði fyrir ríkissjóð og fyrir sveitarfélag. Þannig að þetta sko, eins og ég fyrir að segja aðan, 70-90% af hópnum í góðum málum. Vel fungerandi, heldur upp í menningalífi, íþróttalífi, tómstundalífi, að styðja börn og ungmenni, að passa börn og barnabörn og að miðla reynslu og þekkingu, að fullta hlutum.
Þannig að þú ert að svona, ég horfa til þess að það verði svona aukin samþætting í þá svona heilbrigðiskerfisins, fjármálakerfisins og í raun og veru allra ása þjóðfélagsins. Já, það verður að verða. Og það verður að verða alveg niður í grasrótina eins og hér í eins og við köllum í nærsamfélaginu. Þáttaka eldra fólks, sýnileiki, draga úr fordómum, auka samskipti, hafa ábyrga tengiliði og örga þjónustu. Við erum búin að sýna þetta núna í þróunarverkefni sem hefur verið hérna á Akureyri, sem til eftirbreytni, þar sem við erum búin að halda því að fólk getur verið lengur heima. Með því að byggja þjónustuna upp á okkur grunnprinsipum sem eru samstarf, en ekki bara hver í sínu hólfi. Og það bara ekki að virka og það kostar á mikið og það bara hrein og klár sóun að halda því áfram. Hvernig erum við Íslendingar að standa okkur, já, miða við þau lönd sem við miðum okkur við, Norðurlöndin bara þá? Sko, það er svona spurning hvernig maður nálgast það. Ég hef svolítið verið að segja að og halda því fram og en ég veit alveg að það eru önnur sjón á með enn á það. Ég hef verið að halda því fram sko að hlutfall þeirra einstaklinga fjöldi rýma sem við erum að bjóða upp á í dýrasta úrræðinu sem hjúkrunarpakkinn, þar byrðumst við vera með meira framboð heldur en á Norðurlöndunum. Það virðist vera meira framboð á heimaþjónustu og heimastyðjandi þjónustu á Norðurlöndunum heldur en við erum að gera og þetta hefur KPMG sýnt fram í línuritum og mælingum og þetta bara eftir hvað þú miðar við. Þú getur talið rýminn, þú getur talið krónurnar og þú færð alltaf þessa niðurstöð. Það þýðir að við verðum að velta þessu svolítið saman. Við verðum að tengja þetta betur saman og við verðum að horfa á hvað mikið af peningum í þessu og hvernig getum við svona dregið úr því að það þurfi allir að fara inn á hjúkrunarheimili. Og það áhugavert að skoða bara til dæmis núna að það mikil umræða og það auka þjónustan heim og hollendingar, belgar, kanadamenn, ástralar, þeir eru að gera þetta með öðrum hætti, eldur en við höfum verið að gera. Þeir samþætta geografísk svona landsvæðin og vinna þar. Þeim gengur það vel. Okkur texta líka hér þegar við byrjum á því. Ég held að það þurfum að gera meira þessu og síðan eru líka, sko, við þurfum eiginlega svona að hugsa þetta eins og ég hef stundum sagt að ef það þannig að það flæðir, að það svo kallega fráflæðisvandi einhvers staðar, þá þurfum við að fara út og stoppa. Við erum að setja stífluna á réttan stað eða fara í forganginn. Það hefur ekkit upp á sig að vera í þessum upprópunum kerfið. Við verðum bara að koma fram með tillögur hvernig við ætlum að bregðast við. Og ég veit alveg nákvæmlega að það fullt að vinnu í gangi varðandi það að þróa svona verkefni. Ég nefni aftur Reykjavíkurborg og ég get nefnt Finna og Svía og núna Norðmenn. Þeir eru allir að þróa hjá sér vettvang sem gengur út að fara út til fólks. Þetta eru það stór hópur sem stór viðskiptavina hópur ef við getum orðað þannig hjá heilbrigðiskerfinu að við förum til þeirra í meira mæli. Sérstaklega ef það koma upplýsingar að gefa tilefni til að það sé eitthvað að gerast. Heilsuhraka, einhverja viðkomur hinga og þangað í heilbrigðiskerfinu sem kallar á við þurfum að fara að sinna þessum sérstaklega svo við stoppum þróunina. Þú ert búin að stýra öldrunarheimilum Akureyrar nokkuð lengi. Það hefur nú ýmislegt gerst á undanförnum árum í rekstri öldrunarheimila, eða ekki? Jú, það hefur gerst alveg heilmikið. Og ég held að það ber svolítið að horfa til þess að það hefur náttúrulega orðið gífuleg þróun, sko. Það hefur orðið mikil breyting að við horfum bara til 1982 þegar lögin málefni aldraðra eru sett. Það eru heilmikil breyting af sér stað og miklir, ég meina framkvæmdasjóður aldraðra og alls konar byggingar og lagfæringar af sér stað. Það sem hefur verið vandamáli finnst mér, kannski meira mín persónulega skoðin í því efni og hún endurspeglar svolítið í því sem öldrunarheimili Akureyrar hafa verið að gera, það er hugmyndafræðin. Eftir hvaða hugmyndum erum við að vinna? Og það er áhugavert finnst mér að horfa til þess að Sameinuðu þjóðirnar og Alþjóða heilbrigðismálastofnunin er nákvæmlega að fara inn í þetta sama far eða við erum búin að vera í því fari, við getum kannski orðað það líka þannig, að tala að við verðum að nálgast eldra fólk á grundvelli virkni, þáttölgu, valdeblingar og virðingar og reisn til æviloka. Þetta bara kjarnin í því sem að þeir eru að segja. Og það sem að við höfum gert hér á landi er að það er ýmislegt í kerfin okkar sem gerir það verkum að þegar þú ert orðin aldraður, ferðin á hjúkrunarheimili, þá heldur ekki sömu mannréttindum
réttindum til kerfisins, ef við getum orðað þannig, til dæmis hjálpatæki, líf og ýmislegt fleira, þar sem að þú býrð ekki við sömu stöðu eins og þú bjóst við daginn áður en að þú fluttir inn. Þetta eru svona dæmi fordóma, þetta dæmi forsjárhyggju, þar sem við erum að gera ráð fyrir því, þó þú sért líkamlega ekki standið til þeir, að þú getur ekki séð þín eigin mál að einhverju marki, eða þá með stuðningi þinna nánustu eins og mjög margir njóta. Þannig að þetta eru hlutir sem við þurfum að velta fyrir okkur vegna þess að það að vera 67-70 ári í dag er bara engan veginn það sama eins og var 1982. Þó við bara lítum ekki lengra til. Og það er bara annað heilsufar, það er önnur þjónusta, það er önnur lífsgæði og það er bara, já, lítil dæmi eins og ég gerna nefni, það er tækni og það er alls konar varahlutir sem þú getur fengið. Þannig að þú ert bara í allt öðru formi í dag, getur haldið virkni, þáttöku og lífsgæðum sem sagt heilbrigðri öldrun, af því hún, þetta er sko þroski, þetta er þróun, þetta er ekki sjúkdómur að vera gamall. Þá getur þú haldið því lengur, haldið það út, tekið þátt í því og stóra spurningin verður kannski eins og einhver vitur maður sagði, sko, það er engin vandi að vera gamall, það er vandi að lifa lífinu sem gamall. Og þú ætlar að stuðla að því að svo verði? Ég vona það að mér takist að leggja eitthvað lítinn kubbinn í púsluspilið til þess að framtíðin verði kannski fyrir mig allavega. Þannig að ég geti betur horft tilbaka og sagt ég sáttu við það sem að ég býja að í dag að því ég tók þátt í að móta. Halldór Guðmundsson, takk fyrir komuna og spjallið. Takk sömuleið.